Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Deopani College pathu aklam along kechengsi arni ajaimek kepaman pon. Niphai 11 Matijong achiklo Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate thihek pen KLJ pen patirpi ponsi Deopani College pathu aklam along kechengsi arni ajaimek mate asai kedeng pon lake porphai 2 anerlo Urmi arni lake Terang aphan kedeng pon. Porphai 4 apor Terang abha kangpu pon abang la 24 Deopani Constituency VDC Chairperson Alice Teronpi arideng pensi ingpu ponlo. Lapen porphai 5 apor KLJA lapen Terang angbong kachingvai pado ponsi niphai 11 arni mate kechengsi arni ajaimek ke la-an pensi ington pon koklo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini ladak Deopani College along ilitum kachinghon a principal sir Rongphar akehai lapen pini labangso Karbi Lo Charli Jutang Aterang along Central Committee a President akehai Kusu Rongphar sitame pini neliphan labangso Terang kangpu pon aphan neliphan apor nangkipi mate nangkangvai pon apot ning arongpik pen alanglitum aphan ta kero pi ponlo. Lasi non apor ke labangso kangpu ponji aphan neli pen labangso ingpu ponlo, labangso pini lapen penang labangso nanglitum chepate along lapen labangso aboha along kedo kethak, thank you, pen chepate along pen nanglitum aphan